Joto sangbadik takhuk rokno chini Bru Songrongma Monthon pokho theke joto kaham, kha kaham ebo hambai yaphaio. Mami khe tini chwng ekta mukho uddesho twi oro chwng kok salai ni sa phaio. Uddesho ma chwng Bru Songrongma Monthon mane chwng puja parbon khe porompora bhabe chwng Sonaton. Chwng kisu din swkang totha chini 22 ebong 22 September ebong 23 September o chini state level, 24 state level Songrongma puja tha. Aro phano chini mukhyamantri thangwi bo chief guest ebong inaugurator hisabe thango mai yago. Ebong chwng takle khub gorbito. Ebong Reang je adim jati, Reang je Tripura rajyo tongo, jemon chwng Tiprasa ba bibhinno rokom Debbarma community hinwi, borokni bo ekta identity tongo, jemon Kharsi puja, Ker puja hinwi. Abo bai chwng sinijago bo chini Debbarma bongso takhukrokni borokni puja, haiya de ba? Hwnkhe abo dei khe chwng Songrongma puja khemole ekebare sei porompora bhabe. Kintu ari phano chwngno kuno identity diya giya. Taklai chwng juralo bhabe dabi khele ha ebong chini mukhyamantri chwngno chuti ghosona riya, holiday declare riya. Abo moye chwng ek pokhe chwng ekta prothom chwng bono hambai janani chini mukho uddesho. Ditiyoto hwnkhe jeta ekta oitihasik dabi khemo je chini Senapati Rekson, abo to Reang, kintu are sudu chwng Reang rok bo dabi khemya abo. Joto chwng Tiprasa rok, joto chwng chini ro Senapati Rekson ni chwngno 1 hectare jaga jodi se allotment riya khe, without premium jodi se chwngno riya khe, abo khe chwng ro ekta seba dham, Rekson sorone, abo dei khe seba dham chwng khulonai. Joto Tripura ni joto somproday rok phai aro chwng tongwi maio, kok salai maio, onek kisu khelai maio. Abo wngwi chwng mukhyamantri no tini bo nokni madhyome no bo chini dabi no juralo bhabe nok bwsa mukhyamantri ni thini nok sa sugwi khe chwng mosto mosto kritoggo wngnai. Hwnkhe je abo Hojagiri mela je bung montobbo khe a bini proti bibhinno rokom abono chwng karon aro chwng kwrwi pho kwrwi. Chwng aro protect khoya. Hwnkhe abo chini mote o chini jara leader tongnai rok, jara BSK ni leader theke suru kheye jara chini nirbachito protinidhi tongnai rok, borok abono loge loge sa clarification khe khe bo aswk somalochona wngya wngkha. Jai hok, abo ang tei bisi san thangya, karon kisu din swkang 13 tarikh o oro BSK ni president, bibhinno rokom sikkito rok, uccho sikkito rok, borok phano borok press meet khena, abo borok phano clear khe. Abono bo ang tei kuno kok bang thangya. Tobe chini mukho kok khe Tripura rajyoni adim adibasi sei 590 Khristabdo, abo hocche chini Rajmala ni je ongso tongo, 590 Khristabdo o, abo theke se chwng oro Tripura rajyo tongo, Bru ba Reang, abo oro chwng pha pha hinkhe raja pha chao, nang joto sio. Hinkhe abono bagwi chwng ro tini ro san phainse, tei kuno counter founter, kuno somorthon, kuno nini apottijonok, abo din ma kuno chwng supporter phoya, support phoya, oppose phoya. Hambai. Acha, tabuk kwrwng kwrwng thaio ni Bru bosong hai khe Reang bosong rok omno twi no rally khai tongo, mukhyamantri nakarma sanai hinwi. Amno twi khe nwng tamo kok sana muchung? Na, ang abo dikhe directly kuno bono chini samajik songsthan pokho theke chwng abo dikhe saya. Jara abo din mano sai tongnai ma, abo din mano politicians khe rajniti koron kheye bibhinno rokom sao. Amra Bangali ni ekhono bung phano kisu din swkang oro chwng social media go nugo, bung phano kok sao. Bole jan jani sadhinota tongo ba sanai, khainai. Kintu chwng Bru Songrongma Monthon, boro charta sakha songothon tongo. Songrongma Monthon to mul, tarpore Churdip thoi tongo chini, tarpore tongo chini Juaim thoi tongo, Broirok thoi tongo, mane tarpore Kormochari thoi tongo. O charti songstha kuno chwng directly kuno bodike prodorshon khemo, bodike montobbo khemo, bodin mano chwng kuno support khaiya. Ebong chwng bono mukhyamantri ni bono kabung chwngo je manoniyo mukhyamantri bo bini kokno taksa bung deliberate khaiye, clear khaiye sakha hwnkhe bono somalochona pai thangno. Tar mane age age bo Chottogram, Parbotyo Chottogram o Reang Bru rok tongo, amo thik? Obossoi tongo. Rajani ha hinkhe tamo tongya. Tabuk se tongo. Mizoram bo tongo. Assam bo tongo chini. Hingke norok khe Bangladesh hinwi kore gosi, norok je Reang rok Bangladesh ni phaimani hinwi kore gosi. Chwng to oro sakha ble, chwng to 590 Khristabdo tei kisa oro Tripura rajyo. Chwng tamani abo Bangladeshi hinwi gosi tongnai ba. Bangladeshi hinwi to kuno mote proshno se kwrwi. 1971 se srishti wngo Bangladesh. Hinkhe chwng le oro Dhanno Manikya amol theke se nini ko nini chini bo, nini Ishan Chandra Manikya amol theke se chwng chini oro Songrongma Devi ni jaga tongo. Ebong Dhanno Manikya rajani amolo chwng Senapati Raiksek Raiksomi se chwng juddo kheye Hussein Shah ni kaman sik tibinai rok. Chwng bahai khe Bangladesh ni gosi tongnai ba. Obantor, obastob, okolpito kok rokno abono chwng gurutto riye, abono laphaiye kuno labh kwrwi. Sotto ghotona chwng mukhyamantri no ekta matro binomro onurodh khainai, bono taksa bung deliberate kheye clear khe fill up khai di khai khe khub hamnai. Ang nokno kabomo khe chini Raiksek Raiksomni bagwi, abo commemorate ni bagwi, abo chwngno jate 1 hectare jaga without premium jate chwngno allotment rwna. Abo sudu Reang rokni bagwi abo joto community oro chwng ekta Agartala o ekta Raiksek Raiksom Seba Dham hinwi chwng ekta toiri khainai. Abono kisa nokni media ni madhyome manoniyo Chief Minister no nokni khe hamnai. Mung khe Raiksek Raiksom nai. Raiksek Raiksom nai. Karon abo to itihas tongo ble. Tei kaisa kok, norokni Reang bosong, Bru bosong rogo MLA, MDC, EM rokbo tongo. Phiya ba borokni bwkhaktwi tabuk phano kaisa phano khuk keng ya kho je CM Reang rokno Bangladesh hinmano twi. Aborokno twi tamo sanai? Na, abo to naidi, borok to political borok. Borok buktwi sense laiyo, buktwi tamo sanai abo chwng borokno exaggeration bo khaiya. Borokni odhikar no chwng kuno hostokkhep bo khaina nai. Ang ekta kok sakha no. Chini political leader rok ebong nirbachito protinidhi rok jokhon mukhyamantri bo montri bo samani poro loge loge jodi se oro clarification khai khe bo chaos phaiya. Kintu abo khaililiya. Hingke ba tao ei bibhinno rokom je nungmaimo nung saka, ang maimo bo ang saka se bwle. Social media bo je je rokom maimo no saka. Kintu aboni bagwi chwng kuno bo chini organization totha Bru Songrongma to chwng abono daibor doya. Chwng chini own method bai own madam chini organization ni madhyome chwng kok saka. Okay. Hambai.